Mi ta sigur cu pueblo di San Nicolas lo ta contento cu e proyecto aki, mirando cu si esaki bira realidad, bo por bisa cu e ora Carnaval di Aruba lo wordo organisa completo for di e districto di San Nicolas. Bon, awe un dia hopi importante. Den e caso aki Smaak a bishita Carnaval Museo aki na San Nicolas hunto cu Minister President di Aruba señor Mike Eman. Caminda cu nos a bin wak e facilidad aki, kico ta e ideanan cu nos por haci akinan y si nos por trece e concepto of e ideanan cu Smaak tin den mente na bida den e Carnaval Museo aki haciendo algo un centro di cultura di carnaval, un centro di e celebracion di mas grandi di Aruba cu ta e Carnaval di Aruba pa wak con nos por exhibi esaki tanto na nos pueblo di Aruba como nos turistanan.